Ukuba ungumnyango, somrhangqa ngamaceba omsedari. Ngaba ludonga mna, namabele am anjengenqaba. Oh! Uyawuzwa? Ndiyava. Kwahle. Yena uyaba lerako. Uthi lo yena Ayaba umnyango obulele. Akangabe ngumnyango ovulekileyo. Uyaba tsanga kuke matsele ha ile ba tabile. Amabele Asa akhe tamelweng. iye angamabele Asa angweng. Ongoyanywa. Kgotsa Modimo e bete. Hobaneng o lerako. Ngoba unodonga. Lerako lena le mokwaledi. Eli donga lumvalele. E le molao. Ingumthetho. Wa ntate Morena. OkaThixo. Ha se monyako o bulehileng. Ayingomnyango, umnyango ovulekileyo. Ha tshware tshwarwe. Akabanjwa nje. Kgotsa ha e etsiwa ke baena ba ba dumetse. Ba etse molao wa hore bo amanye, ho angwane, ho sunanwe le barwetsana kaofela. Le Phakathi yenziwa kwam. ngabazalwane into yokokuba kufike kuhagwana, kuncanyiswana kwanye neentombi zethu. Ke ntho ya ka ntle ka kwa. Yinto le ngaphandle leyo. Ba mona barwetsana ba tlamehile ba le lerako. Abantwana balapha kufuneka babe nothango nodonga. Kgotsa Modimo e bete. Ngwaneno a tswalang le yena. Lo mntana uzalwa naye. O ka mo aka. Ungamanga. O be mosulu. Ude umncamisi. Ke ngwana mme. Umntakamama. Mofumadi wa hao. Inkosikazi yakho. O ka mo aka. Ungamanga. Ke mofumadi wa hao. Inkosikazi yakho. Moena wa ka. Umzalwane O wam. ka mo aka. Ndingamanga. Hobane ke moena wa ka. Ngoba ngumzalwane Ke wam. kentshana tsheya. Siyancedisana. Re kentshana bodukgwe. Sinxibisana ibhrukwe. Ha ke fihla sa tena ke tla mo kentsha. Xa ndifike nganxiba ibhrukwe ndamnxibisa. Ha fihla ke sa ke kula o tla tla ntlhobodisa ntlhatswe. Xa kefika ndigula nguye ozandikhulula ndihlambe. Empa na mme wa ka tseba yena. Kodwa lo mama ngazi yena. Ha o phoso ha ke etsa tje. Akukho ngxaki xa ndimanga. Hoba re a tseba ho robala betheng re le babedi. Ya siyakwazi ulala ebhedeni sibabini. Amen. Yeah. Ingagqwethwa le nto. Re kentshana bodukgwe. Sinxibisana ibhrukwe. Bomme ba lokile ha ba akana. Oomama balungile xa besangana. Ba le leratong. Beselu Ba sa le siya lerato. Bengalushiyanga uthando. Ba tseba hore Besazi ukuthi ba tentshana. bayanxibisana. Ha ntho ba e tsosang. Akukho nto bayivusayo. Kgotsa Modimo e be teng. Le se ke la kgoteletsa nama Ningakhwezeleli inyama. Amen. ditakatsong tsa yona. Kwiinkanuko zayo. Kgotsa Modimo e be teng. Hobane moya ona wa rona le mmele wa rona e tlamehile ho sebeletsa Modimo ka tsona. Ngoba inyama le nomoya wethu ufuze usebenzele uThixo wethu. Yeah. Kgotsa Modimo e be teng. Yeah. Le medimo ya bohata ya re tlamehile wa kwana le yona. Nezithixo ke siyohlukana nazo. Kgotsa Modimo e be teng. Yeah. La tseba ho santsane ho na le batho ba bang ba ntse ba phehisana le batho ba sa kgolwang. Uyazi uba kusekho ngoku kusekho abantu abancedisana baphekise abantu abangakholwayo. Meketeng ya bona. Emigidini yabo, emicimbini yabo. O tla tswa jwang? Uzawuphuma njani? Phekisa case le. Ba bangata batho be bang ba tla etsa mekete ba o meme. Baninzi abantu abazawukwenza imigidi, imicimbi, bakumeme. Ho ba tla o isa diphehiso tsa bona hobane bona ba o kadimme. Kufuneka nawe isisiphekiso ngoba kaloku bebebolekile. Ka dumela ho phehiswa ke motho ya sa dumelang. Suvuma ukuphekiswa ngumntu ongakholwa. Hobane yena o tlo boloka ho wena. Ngoba uzogcinisa apha kuwe. Empa moena yena ha o phehisa ha re o tla e batla. Kodwa umzalwane yena xa kekuphekisa akathi ndizayifuna ngomso. Kgotsa Modimo e be teng. Jwale o ntso le medimong ya bohata ha o le jwang. Ngoku usekwizithixo xa unjalo. La tseba medimo ya bohata. Yazi izithixo. Ya jwalo ya jwalo. Yo ziyanxitywa nonxizi. Kgotsa Modimo e be teng. Ha ke re shebe mane ho lengolong la Genesis. Make sijonge kwiGenesis. Genesis 31 35. Or 35 Verse 1. verse 1. Medimo ya jwalo. Izithixo ziyombatha. Empa ha o so dumetse, Kodwa xa ukholwayo, o tlamehile hore o itokise kufuneka uzilungise. Hanyane hanyane. Kancinci kancinci. O tla bo fihle. Uzawuthi ufike. Modimo o batla re phethele. UThixo ufuna sigqibelele. Kgotsa Modimo a e be teng. 31, mme 35, verse 31, verse 5, verse 1, verse 1. IGenesis 35 verse 1. Genesis 35 verse 1. Ke kaloku wathi uThixo kuYakobi, suka uye eBhetheli, uhlale khona, wenze khona isibingelelo kuThixo.